Vhavenḓa vha ri hu bebwa tshi aluwaho na ngoho khezwi khethekanyo ya mafhungo ya koporasi ya Afrika Tshipembe SABC News i khou pembelela miṅwaha ya fusumbe-ṱhanu i tshi khou vha hashela mafhungo. Na fhano kha zwa maramani ri khou pembelela miṅwaha ya 80 ri tshi tou vha ḽone dzomo ḽa lushaka. Ndi ngazwo na nṋe ndi fhano nga tsha vhukoma ṋamusi nga u tou ralo ndi khou ri mulalo kurula khotsou. Dzina ḽanga ndi pfi Mpho Tsedu, muṅwe wa vhahashi vha kale kha ino mbekanyamushumo ya zwa maramani. Ndi khou vha ṱanganedza nga u tou ralo, fhedzi a thi ndoṱhe. Ndi khou livhuwesa nga maanḓa Mpho. A rie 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 vha a zwi funa na vhanyankwita vha nḓevhe dza mafhango. Ndi nṋe muhashi wavho wa kale wa ino mbekanyamushumo, Rotenda Maiwashe Ramudzuli. Musi mbekanyamushumo ya zwa maramani i tshi tou ṱoka midzi, Miṅwahani ya fumimalo yo fhiraho, ḽo ḓo vha dakalo fulu kha lushaka lwa Vhavenḓa musi hu tshi khou thoma mbekanyamushumo ya mafhungo a luambo lwa Tshivenḓa. Kha vha ri mbo ḓi vha humbudza zwa kale nga u vha ḓisela muvhigo wa ḓivhazwakale une ra khou u ḓiselwa nga mubveledzi Clive Mboyi Asuyu. Ṅwaha wo vha gidimbili sumbe, miṅwaha miṋa nga murahu ha musi ho thomiwa mafhungo a Tshivenḓa kha thelevishini. Mbekanyamushumo ya u thoma ya zwa maramani ya mbo ya muyani. Dzina iḽi ḽi bva kha murero une wa ri, Mueni a songo hwalaho zwa maramani u nazwo. Muhashi wa u thoma o vha ene Ndede Ramushwana. A hu na we a vhuya a tshi zwi lavhelela uri kha ḽa ṋamusi ri nga vha ri tshi khou haseledza nga ha u fhandekana ha ḽihoro ḽivhusi ḽa ANC fhano Afrika Tshipembe. Vhana vha muthu vha kovhelana ṱhoho ya nzie, zwo mbo ralo musi muhashi uyu a tshi ṋekedza-vho dzithambo kha vhaṅwe vhahashi. U ṱanḓavhudza fhungo iḽi nga vhuḓalo ri na vhueni vhune naho vhu songo hwala, Zwa maramani zwone vha nazwo. Ri a vha ṱanganedza futhi kha mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Na vhone vha songo hangwa uri vha kone u shela mulenzhe kha mbekanyamushumo inoni ya ṋamusi na fhungo ḽine ra khou ḽi amba ṋamusi. Shango ḽo ambarelwa nga migwalabo ya dzikhakhathi dzi re na tshinyadzo na ndaka na ndozwo dza vhutshilo. Arali i si migwalabo, vhana vha khou vhulaiwa kana ngeno vhaṅwe vha tshi khou vhoniswa mboni na vhuṱudzi ha u tzhipiwa. Musi ri tshi khou bvela phanḓa na ino mbekanyamushumo, kha vha dzhiele nṱha ri ḓo dovha hafhu fhirisa na milaedza yavho. Ri khou ṱanganedza Nyelisani zwa zwino na mme awe Vho Nyanisi Sidimela. Yo gekha hafhu bva kha awara ya vhumalo nṋe ndi khou endela tshikulwe sa musi vha tshi zwi ḓivha muyani a songo hwalaho zwa maramani u nazwo. Mpho Tsedu, Tennyson Ligethe, Lloyd Nedohe, Rotenda Maiwashe Ramudzuli, Tshifhiwa Mbedzi na Thivhudziswi Lukoto ndi vhaṅwe vha vhahashi vhavho vha kale. Vho shuma vha tshi sielisana u swika ḓuvha ḽa ṋamusi he vha swielela Ndivhuyafhi Maṱhoḓe. Vhone vha tshi zwi ḓivha na uri ṋaṅwaha zwi khou dzhia miṅwaha i paḓaho fuiṋa musi hu tshi khou hashiwa mafhungo kha thelevishini fhano Afrika Tshipembe. Na zwino zwo khou itea, midzi ya luambo lwa Tshivenḓa i khou tou titima. Vho Mberedzebu vhe vha vha vhone vho langaho ino mbekanyamushumo musi i tshi thoma, vha a ṱalutshedza uri vhubviwa ndi ngafhi. Ndi hezwi-ha nṋe ndi tshi nda kombetshedzwa zwa uri ndi swike hune ya vha uri ndi a ṅwala zwa uri format ya hone i ḓo tou vha ifhio na zwa uri uri u swika hune ya vha uri ri a thoma u ya muyani zwi khou fanela uri zwi itwe lini. Ndi pfa ndi tshi ḓi rwa khana uri at least na nṋe vho ndo kona u vha tshipiḓa tsha vhathu vhe vha dzula fhasi vha ri a hu vhe na zwa maramani. Tshine tsha vha hone ndi mafhungo a zwa uri luambo lwa hashu lu khou fanela uri lu takuselwe nṱha tshifhinga tshoṱhe. Hu na zwithu zwinzhi zwine zwa vha uri ndi a ḓi pfa rwa khana zwa uri no zwi khou tshimbila zwavhuḓi nahone vhathu vhashu vha khou thoma u ḓifhelwa mara hu khou fanela zwa uri hu vhe na vhathu vhane vha vha uri vha ḓo dzula vha tshi dededza hu tshi vha na dzi workshop dza luambo uri ri swike hune ha vha uri ri a humela kha luambo lwashu lwone lwone lune ra ḓo tou ri kokotolo ngalwo kha ḓamu. Kha ndi thome nga vhone hafha Vho Mambala. Iḽi fhungo ḽe ra khou ḽi pfa ḽone ndi ḽone na ḽa vhukuma ḽa uri vhananyana vha khou thoma earlier dzi zwikoloni na uri vha khou thoma vha khou a vha khou tou thoma lwa u tou ita fhedzi vha khou tou thoma lwa u ita vhana. Nṋe tshine nda khou amba khatsho ndi tsha uri leleḓisani fuḽaga ya luambo lwa Tshivenḓa na Xitsonga uri ri swike hune ha vha uri zwi a swikelela nṱha maṱhakheṱhakheni. Hezwi zwo no vha nṱha hangeini, vhathu vhanzhi ndi hone vha ḓo swika hune ha vha uri vha a ḓirwa khana, vha ḓiṱongisa zwa uri na riṋe vho mathina a ri ngo siwa nnḓa musi hu swika hune ha vha uri hu vha na tshanduko, hu tshi vha na democracy Afrika Tshipembe. Mara tshine tsha vha hone, a ri vhe vhalindi na dzi security dza luambo Uri lu dzule lwo kuna lu tshi tamisa lu lune ya vha uri lu lwa maṱhakhethakeni. Nga ngoho vhubviwa ndi kule zwine ra ḓirwa khana ngazwo ndi zwa uri ro vha ḓisela mafhungo ane a kwama zwine zwa khou itea vhuponi ha havho nga lwa ḓamuni na ṋamusi zwi kha ḓi vha zwo tou ralo ro tenda Ndi zwone Mpho, mathina zwa zwino nga ri mbo ḓi gidimela maragani ri tshi tou vhuya maṅwe a mazhakanḓila kha khasho nga u angaredza vhe vha vhe vhahashi vha ino mbekanyamushumo vha kale vha ḓo vha vha navho. A ri tshe ri a vusa ndi a kholwa tshifhaṱo tshino a tshi tshiswa khavho a zwi tou dzhia makole mangana nṋe na vhone ro onesana kha vha ri ndi vha vhudze u vha navho ndi zwavhuḓi vhone vha sa vha hone ri ḓo hasha ayo a vhonnyi mafhungo nahone ri tshi hashela vhonnyi nṋe ndi thi lukoto kwenda ḽa tshikulwe luṱa luno ri ḓo thathedzisana roṱhe na ḽigethe dza kale a dzi phuphi ḽigethe dza kale a dzi phuphi dzi ḓo phupha dzi tshiafhi kwinda aiwa ri na vhone ṋamusi ri khou vha ṱanganedza ri khou pembelela zwithu zwivhili ri khou pembelela mbekanyamushumo ino ya zwa maramani ine khou fara miṅwaha ya 18 ra dovha hafhu ra pembela miṅwaha ya 75 ya mafhungo a SABC dzina ndi ene Tennyson Ligethe wa Vhatwanama. Zwa zwino kha ri lavhelese mafhungo a tevhelaho une wa sedza maṅwe a mafhungo e vhabveledzi vha ino mbekamishumo vha vhuya vha vha vhigela one. Shango ḽa Rambuḓa na ḽone ndi ḽiṅwe ḽa mashango ane a khou ṱangana na khaedu dza dzibada. Bada iyi ine ya ḓivhea sa D3695 i bva Tshandama i tshi ya ha Khakhu. Iḽi shango a ḽi athu vha na bada ya tshigonṱiri tshine tsha nga ṱanganya zwisi zwo vhalaho. Vhadzulapo ndi kale vha khou khokhonya kha muvhuso uri na vhone vha sedziwe nga iṱo ḽa vhuthu. Na ṋamusi mavothi ha thu vulea. Mudzulatshidulo wa khantsele ya Rambuḓa Dokotela Vho Tinyani vha ri vha tshe vho lindela. Shango ḽoṱhe heḽi ḽa Rambuḓa a ḽi na bada dzavhuḓi. Zwi ri vhaisaho nga maanḓa ndi zwa uri ndi shango ḽoṱhe ḽine ḽa vha na mahosi a 45 a ḽi na tshigonṱiri. Na musi nda lwala na iwe ni wana nga songo sa sibadela ndi fuya hanefha u fana na zwezwi ndi a konḓeliwa ini ṅwananga ndi a lemelwa. Ḽa Afrika Tshipembe ḽi kati na mbekanyamushumo ya u ṋekedza mishonga ya u haela lushaka kha tshitzhili tsha COVID-19. Vunḓu ḽa Limpopo ndi ḽiṅwe ḽa mavunḓu ane a khou vhonala a phanḓa kha mafulo a u haela. Naho zwo ralo, hu na u fhandekana ha lushaka malugana na mihaelo iyi. Madekwana ano ri sedza fhungo ḽa vhafariwa vhane vha khou wanala fhaḽa Thohoyandou Correctional Centre he ha vha hu tshi ḓivhiwa sa dzhele ya Maṱatshe. Iyi ndi iṅwe ya senthara dza ndulamiso khulwane i wanalaho vunḓuni ḽa Limpopo. Vhoramafhungo vhashu Tshilidzi Tshivhase na Lucky Bulanga vho fhedza ḓuvha ḽoṱhe vho dzhena thumbuni ya Lukhohe uri vha kone u ri kuvhanganyela muvhigo u tevhelaho. Wa pfa muthu a tshi ri nṋe dzhele a thi i shavhi, kha vha zwi ḓivhe zwa uri muambi ha thu vhuya a dzhena na nga muṋango wayo, ngauri vhe vha vhuya vha dzhena vha ri afha fhethu a si fhethu havhuḓi na luthihi. U tou zwi vhona nga dzharaṱa ya hone. Magethe a tshivhalo ene wa a fhira Uri u ḓo kona u swika hune vhafariwa vha dzula hone lu tou vha lwendo vhukuma. Zwi itiswa nga mini uri muthu a ḓiwane a fhano? Vho Gerson Mango vha fhaḽa ha Mailula Nzhelele vha ri musi vha tshi humbula nga ha tshelede yavho ye vha i lozwa na dzangalelo ḽa u tshila vha tshi ya phanḓa ḽi mbo ḓi ṱuwa. Nṋe ndi pfa mbilu yanga i tshi vhavha badi wa ḓivha. Ndi vho tou funa na shango ndi tshi tonga a thi tsheho ndo ṱuwa ngori he ndi pfa mbilu yanga i tshi vhavhesa nga maanḓa. Vhana vha khou lila nga thungo a hu tshena tshelede nda nga kona uri ndi, ndi, ndi vha ise ngayo. A ndi pfa zwi tshi mbavha nga maanḓa nga maanḓa. Tshelede yashu ro i shuma u vhavha badi zwino ra ri hai a ri ye ro vhulungavho zwiṱukuṱuku ri ḓo ḓi tea ri tshi kopoṱola zwezwo zwiṱukuṱuku a thina heyi ri khou vhea kha bannga ya rongo ri khou vhea kha bannga ya rongo ha vha ḓuvha ri afha hai ri pfa ri sa dakuseli ri sa zwi ra zwi pfesesa zwavhuḓi badi vhathu vho vhane vha vha na zwavho vha khou dzhiela riṋe ri si na tshithu vhathu vhane vha vha na zwavho vha khou dzhiela riṋe ri si na tshithu zwino vha ḓivha ra humbula na musi u kona u tou ri hei khare vho ndo ḓi fela zwanga hu vhe khwine. Vho Linda Kone ndi muṅwe wa vhathu vhe vha shuma kha muvhuso wa kale. Na vhone vha ri kha ḽi ri vhuwe. Riṋe ri khou ri muvhuso kha u ri fhe tshelede dzashu murahu ngori ro tou shuma, ro shuma ri tshi kha ḓi tou vha vhasidzana vhaṱuku mara zwino tshelede dzashu kha dzi vhuye ende ri khou tenda uri heyi tshelede vhone vha nayo vho dzula nayo mara muvhuso kha ri vhuisele tshelede dzashu murahu naho riṋe vhaṋe ra sa dzi ḽa vhana vhashu vha kone u wana maifa ashu ngori ro tou dzi shumela. Ndi tou vha na vhuṱanzi uri zwi ḓo tshimbila ngauri tshihuluhulu zwi ṱoḓa Mudzimu nga ngomu. Mara arali vharangaphanḓa vhashu vhe vhone vho shumaho muvhusoni ngori vhunzhi havho vho shuma muvhusoni, vhaṅwe na nṋe ndo shuma navho, mara ndi khou pfa ndi tshi khou tenda uri vha ya ḓivha uri uri tshelede i ṱuwe i ye hangeyo hune ya vha hone zwa zwino, vha ya zwi ḓivha uri yo tshimbilisa hani. Mbekanyamushumo ya zwa maramani yo bva fulo ya dalela miṅwe miṱa ya vhathu vhe vha ngalangala tshiṱirikini tsha Vhembe, Limpopo, vhane na ṋamusi vha kha ḓi ṱoḓana na vhafunwa vhavho. Ḽa masenḓambilu afha muṱani wa Fiona Maṱodzi ndi ḽa uri a vha tsha ḓo kona u pembelela ḓuvha ḽawe ḽa mabebo sa zwe vha vha vho dzudzanya. Fiona ane a bva Itsani tsini na Ṱhohoyanḓou o ngalangala nga ḽa 11 ḽa Khubvumedzi ṋaṅwaha. Hu khou humbulelwa uri o dzhiiwa nga khani e nḓilani ya u ya tshikoloni tshawe tsha phuraimari ya Dzindi. Zwa uri o ngalangalisa hani Fiona na ṋamusi a hu na ane a vha na phindulo. Vhaṅwe vho ri vho fhambana naye hanefhaḽa khonani ene a khou vhuyela hayani hone vha khou yela hangei hune vha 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 khou dzulela hone then vhaṅwe vha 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 khou ri vho mu vhona o vhidziwa nga muthu a vha kha goloi ya black i si na number plate. Mubveledzi washu Clive Mboyi o vha e hone kha iṅwe ya iyi mitambo vunḓu ḽa Limpopo a ri dzudzanyela muvhigo u tevhelaho. A si vhoṱhe vhane vha ḓo tamba bola, thenisi kana vha dzhenela mitambo ya zwa u gidima. Lwa tshifhinga tshilapfu, mutambo uyu une wa vhidzwa u pfi u spina kana magusheshe nga vhanzhi, wo vha mutambo we vhanzhi vha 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 tshi u sendemelisa kha vhathu vho baḓekanywaho na zwiito zwa vhugevhenga. Mutambo uyu wo thoma fhaḽa Soweto, hune ha pfi zwigevhenga nga murahu ha u tswa dzigoloi fhethu hu no dzula vhatshena vho vha vha tshi vhuya vha ita zwa u dzi monolodza vho takalela uri mushumo wa ḓuvha wo tshimbila. Haiwa, u bva kha uyo muvhigo ri livha kha milaedza ya vhaṱaleli ngeo mahayani uri ri pfe uri vhone vha ri mini nga ino mbekanyamushumo ya zwa maramani. U vha hone ha mbekanyamushumo ya zwa maramani zwi ri ita vhathu riṋe vhathu vha Venḓa ngauri ro vha sa dzi kholwi zwa uri Tshivenḓa tshi nga vhuya tsha vhoniwa kha TV kana tsha ambiwa nga Tshivenḓa kha TV. Zwino ri khou pfha ri khou livhuwa zwihulu Tshivenḓa tshi tshi khou vhoniwa na kha TV. Nṋe ndi vhona ungari ndi mbekanyamushumo ya zwa maramani ndi khwine i tshi tou tamba ḓuvha na ḓuvha sa mafhungo ngori i vha i khou ri ṋekedza mafhungo a Tshivenḓa ende futhi nga mini mafhungo a tsini tsini ane ra kona uri mini Ri kone u zwi ḓivha uri hu khou itea mini gai hanefha mahayani. Nṋe ndi ḓi pfa ndo takala nga maanḓa ngauri hu na zwiṱori zwinzhi kha TV zwine zwa vha zwi khou ambiwa nga Zwizulu, nga Zwitshangana na mini mara na riṋe sa Vhavenḓa ri tshi khou wana kha SABC ri na tshaneḽe ine ya amba nga ha luambo lwashu lwa zwa maramani ri vha ri khou zwi funa nga maanḓa ri kha vha ise phanḓa ri dzula ri khou vha ṱalela. U vha hone ha mbekanyamushumo ya zwa maramani zwi khou ita uri lushaka lwa riṋe Vhavenḓa lu thome u vhonala lu bvelele ngori zwoṱhe zwine ra khou lila ngazwo ra ri si na TV ine ya khou ri ṋea zwone mara u vha na zwa maramani ri a kona u lila ri tshi ya haningei na musi ho bvelela dzikhakhathi ho bvelela zwithu zwo vhifhaho miḓini huṅwe na huṅwe ri a kona u ripota kha maramani vha ri thusa. Nda tshi nga takalela tshi vha na tshanduko nyana kana ḓi ḓa kana luraru kana luṋa nga ṅwedzi ee hezwo zwa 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 ḓuvha ḽithihi ndi zwiṱuku. Vhabveledzi vha mbekanyamushumo ya zwa maramani a vha ise phanḓa na zwine vha khou ita zwone vha tikedze culture dzashu yashu ya vhavenḓa ri a pfha zwi tshi takala ri khou zwi vhona kha screen ri pfha zwi tshi tonga sa tshimangadzo mara zwa vhukuma ri funa uri a vha ri engedzele maḓuvha nyana. Ri livhuwa milaedza yavho u bva ngeo hayani na ngoho ri fhulufhela uri zwithu zwi ḓo khwinifhala zwi tshi ya. Aiwa vha songo ṱutshela kule ri a vhuya zwenezwino na luṱa lwa vhuraru. Ri a livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe kha luṱo luno lwa u fhedzisela kha ri lavhelese maṅwe a maambiwa e na one a vha kunga uri vha dzule vha tshi lavhelesa mbekanyamushumo ino. Ee, madamu a hone na ṋamusi a nga vha o no vha na vho 10 years ha bvi maḓi. Zwino maḓi na dzikholomo hedzi dzi no nwa hafha dzi vho tou ri ḓivha uri hu na mukene na mukene o no ka maḓi hafha mulamboni hone. Dzi ṋowa dza hafha dziṅwe dza hone a dzi vho sokou tou ri sedza dza ri litsha ra ka maḓi ra ṱuwa. Dzingweṋa ri tsha amba ngori ndi mulamboni ndi fhethu ha dzingweṋa. Hai nnḓu ro vha ḓovha ri songo i wana ngauri ha Matodonga dzi khou ṱhogea RDP ri si khou ṅwalisa dza si ḓe. Zwino nṋe nge ndo i thusalea ngori nda bva TV kha zwa maramani ndi ngazwo ro kona u swikelela he ra wana dzi RDP. Mara yone bada ndo ri khou livhuwa nga maanḓa ro i wana then hu nga si tshavha na dzi accident hu nga si tshavha na dzi na dzi injuries ndi uri hu nga si tshavha na vhathu vhane vha ḓovha vha khou huvhala hafha badani na goloi dzi nga si tsha dzula dzi khou sevisiwa tshifhinga tshoṱhe at least vhathu vha ḓo vha relief na vha dzi taxi vha ḓo kona u dzhenisa vho tshelede ngori yo vha tshi khou tou dzhia tshelede kha dzi taxi owners bada vha vha si tsha dzhenisa tshelede yo vha tshi khou tou dzhia tshelede zwino. Huṅwe na huṅwe hune ra vha hone ri nga khwinifhadza pfunzo ngauri arali ri tshi khou sedza uri zwikolo zwa quintile 1 to 3 zwo kona u shuma nga heyi nḓila zwi amba uri vhuponi vhuṅwe na vhuṅwe kha Limpopo pfunzo i nga khwinifhadzea. Haḽa maḓi a tshi nwelela nga hangei fhasi a fanela uri heyi nthu ngori i khou dzulesa nga ngomu maḓini. You see this material zwi amba uri i khou fanela u stick out and heyi pill u philea hafhanoni na nga hangei saithini heiḽani yo tou bva saithini yoṱhe nga ngei ngori vha khou zwa i khou ṱuwa nthu i khou ṱuwa nga ngei yone west. So ra nga ḓi tou i ṅwata musi zwino hafhanoni. Ee, you can take it out. Ee, nga hangeini vha yo dzulesaho maḓini vha you see it's going you see and ri khou amba nga something we talk must talk about quality. Is this quality? This is Hong Kong. Yo, eish. Eish, ah, dzi a vhuya. Ndo vhuya nda dzhia makhulu wanga nda vha isa u vaccinatiwa after 2 days vho vaccinatiwa vha thoma u lwala vha farwa nga flu khulusa ye na nṋe nda pfha ndi tshi khou tou tshuwa nda vha dzhia nda vha isa dokotela vha ya vha wana thuso haningei vha si tsha kona na luthihi zwo tou nkhofhisa na ṋamusi thi thu vhuya nda ṱoḓa u vaccinatiwa ende ndi nga si tsha dovha nga nḓila ye nda vhona nyimele ye makhulu anga vha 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 ngayo. Ndo vhulaya mungana wanga nga nṱhani ha uri o vha a tshi funana na boyfriend yanga and yo vha i boyfriend yanga u thoma so ndo vha ndi tshi mu funesa nga maanḓa so nda vha ndo kwata. Ndo farwa ndi na 16 years vha ndzhia vha nyisa Vhusasa u swikela ndi tshi swika 18 years nda isiwa Polokwane prison nda gwevhiwa nda ḓisiwa fhano. khishini a thi ngo shuma fhedzi u bikela vhana nda bva ndo wana zwithu zwinzhi hangei ndi tshi dzula na havhaḽa vhana nda vha zwi vhona uri vhana vha khou tambula nda ri zwi khwine ndi dzhie havha vhana na nṋe ndi tshi bva ndi ye ndi fhaṱe tshifhaṱo hetshi ndi ḓo kona u dzula na havha vhana ndi kone u vha ṱhogomela vhutshilo vha hafha dzhele a si vhavhuḓi if na inwi u khou ṱoḓa u vha vhone ngauri ri ḓa hafha ri ṱangana ri vhathu vho vho fhambananaho vhaṅwe vhathu vha ita zwithu zwa vhu lesbian vhaṅwe vhathu vha ita zwithu zwa u tswa zwino if ro ro dzula havhaḽa vhathu vha zwi practice hezwiya zwithu vha dzula vha tshi zwi amba if ra ḓa na vhana vhaṱuku havhaḽa vhana ri tshi amba hezwiya zwithu vha kona u zwi ita navho vha zwi practice. Washu ro vhina kha ri ṱanganani ngei hu no ṱangana vha Ri fulufhela vho ḓiphina nga mbekanyamushumo ya madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. A. Tennyson Ligethe muḓulo vha Twanamba ro ḓifhelwa ro takala nda. Madzina a kha ḓi vha mararu nga u tou ralo ri ri mulalo rula khotsong.